Tabule ze mianami po polsku i po niemiecku. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was Roztomili ze Sośnicowic, ze Kiefersztetel, ze Borowic w Krysie Gliwickim we województwie śląskim. Tabule ze mianami po polsku i po niemiecku. Jak to się stało? Dowód to ustawa o mniejszościach etnicznych, narodowych, o gotkach ze 2005 roku. Ta tabula jest tu od grudnia 2013 roku. We województwie śląskim mamy ino chyba 3 gminy, kaj to je Tukej i jeszcze tam wiele Raciborza, południe Górnego Śląska. We województwie opolskim mamy tego Mocka, bo tam przede wszystkim mamy Górny Śląsk. Tam ino kąsek to jest Dolny Śląsk i kąsek na północy ziemia wieluńsko. Województwo śląskie to połowa ziem Górnego Śląska historycznego i połowa historycznych ziem Małopolski. My czekamy, aż Śląsko Nacyjo będzie wpisano do tej ustawy jako mniejszość etniczna. Ostatnio o tym godał Rafał Rzepka, portal Ślązak, z nim przekluzał wywiad. A jeśli nie to, to mono gotka. A jak będzie gotka szafnięto, to też możemy takie tabule ustawić, bo tak je na Kaszubach. Oni mają gotka szafnięto i mają tabule we dwóch mianach. Ja, doczkamy się tego i za naszego życia. Roztomili, proszę was dzisiaj na Tarajza, po tym placu kaj ten mental niemiecki przeniko się z tym mentalem słowiańskim, a to wszystko je Śląsk. Sośnicowice, Kiefersztetel, Borowice to gmina miejsko-wiejska okresu gliwickiego, w której kwateruje prawie 9000 person. Gmina powstała po II wojnie światowej. Od 1973 roku do gminy przynależały Bargłówka, Kozłów, Wielgie Łany, Ostropa, Rachowice. Po tym jako w 1952 roku wyłączono je ze gminy Rudziniec i włączono do gminy Sośnicowice. Sierakowice, Sośnicowice, Smolnica, Trachę i Mały Tworuk. Jako też Wilcze Gardło, kiedyś Glaubenstadt. W 1975 roku Ostropa i Wilcze Gardło włączono do Gliwic. Do gminy przynależą też place, które nie mają statusu sołectwa. Są to Gajówka, Kuźniczka, Nowowieś, Podlesie, Sierakowiczki, Wesoło, Zamoście. Samo miasto Sośnicowice ma prawie 2000 mieszkańców. Po raz pierwszy napisano o tym placu w 1305 roku. Prawa miejskie to 1506 rok. Wygasły one w 1742 roku. Zaś mieli je w latach 1853-1945. A te, które mają te roski, były nadane w 1996 roku. W cenzusie wszechobecnym ze 2011 roku 26% personów kwaterujących w Krysie Gliwickim zadeklarowało śląsko-narodowość. W Abstimmungen ze 20 marca 1921 roku więcej pomieszkańców dorfów dzisiejszej gminy Sośnicowice welowało za Polską. No ale w samym Kiefersztetel za Niemcami welowało aż 79% personów. Wsie te zostały w Reichu. Gmina leży kole 50 km na zachód od Katowic. Sośnicowice, Kiefersztetel albo Borowice, jak kto woli, to jedno ze najmniejszych miast pod względem ludności na Górnym Śląsku. A we województwie śląskim to chyba najmniejsze. W 1865 roku topograficzny opis Górnego Śląska podawał, że w 1526 roku na zlecenie Ferdynanda I Habsburga plac ten był krudowany i założony od czeskich osadników. Bez to miano Borowice. Pod na to, jak mnie mam i jakże się dowiedział, mam nadzieję, że się nie myla, Kamil Czaiński.
Pierwszy kościół we Sośnicowicach był już tutaj we XIII stuleciu. Zbulony od husytów w 1433 roku, po ranoście lud nieskorzej odbudowany, w latach 1555-1679 Wanielicki. Jak to się stało, że ten kościół katolicki stał się wanielicki? No, pokój we Augsburgu 1555 rok, cuius regio eius religio, tego, którego je land, tego je religio we Reichu niemieckim, a te place były we Reichu niemieckim o XIV stuleciu. I tutaj Erski rok był wanielikiem, to i pomieszkańcy byli wanielikami. Jak Erski rok był katolikiem, pomieszkańcy były katolikami. Było to dobre rozwiązanie? No i ja, i nie. Jak na tamte czasy chyba niczego lepszego nie wymyślono, co by nie było jako takiego pokoju. Potem wiemy, w końcu to wybuchło wojna 30-letnia 1618-1648. Od wystąpienia Lutra 1517 roku na ponad 100 lat w Europie zapanował niepokój i wojny religijne. W 1780 roku kościół i miasto gorało. 6 lat nieskorzej wybudowano ten murowany kościół, bo wszystkie wcześniejsze, ten pierwszy, drugi, były drewniane. Kościół we stylu barokowym. Dzisiaj Rhein mamy odnowione, po II wojnie światowej to zmajstrowano. A co mamy tutaj wele kościoła? Denkmal. Unseren Gefallenen der beiden Weltkriege und in der Internierung verstorben. Zum Gedächtnis. Takich denkmalów mamy mocka, żeście widzieli łońskiego tydnia dorfy wele toszka. Ktoś mi szajbnął we każdym dorfie. No ja, ono to było nudne jak przy każdym denkmalu do Wąkierska. To dzisiaj dom ino przy jednym denkmalu, no ale pamiętam o tych, którzy tutaj polegli w czasie tych dwóch wojen, pierwszej i drugiej. Taki skromny denkmal, no a to moje miasto. Co dalej? Krzyż z 1901 roku, tutaj z 1891. No i pierwszy faro. Erzpriester, ja? Anton Kempa. Jeszcze po drugiej zajcie mamy jeden krzyż, a tak naprawdę dwa. A to rzeczone dwa krzyże. Jeden, kaj mamy zamazane szajbunki niemieckie. Po 1945 roku tak to tutaj było. Niektóre szajbunki się przetrwały, a niektóre dzisiaj odnowione. No i krzyż pokutny. Niektórzy kwestionują, że to jest pokutny, albo we XIV, albo XV, albo we XVI stuleciu tutaj stanął. Pałac nieskoro barokowy z 1755 roku powstał na placach wcześniejszego, który stał tu od średnich stuleciów. Dzisiaj jest tu Dom Pomocy Społecznej Łostoja od 1965 roku. Tak jest. No jak widzicie, dzisiaj jest remontowany, no i fajnie. Myślę, że to jest jedna z takich wizytówek gminy Sośnicowice. Kejże godał o kościele zapomniał, że wspomnieć jego wezwaniu. Nie wiem, eli kogoś to interesuje, albo nie, no ale jeśli dla was to jest ważne, komunikuję, jest to kościół rzymskokatolicki świętego Jakuba. A teraz inkszo religio, Żydy. Tutaj był Friedhof żydowski, no nadal jest, założony w 1829 roku. Ostatni pochówek był tu w 1893. Dzisiaj odremontowany jest to ponoć najmniejszy cmentarz żydowski na całkiem historycznym Górnym Śląsku. Jeszcze przed II wojną światową w 1937 roku było tu pora 10 macew. Tu mamy wykos pochówków w
kto i kiedy był pochowany. 1830, 1829 i właśnie aż do 1893 roku. To nie ino tutaj we Kieferstetel, no ale też we okolicznych dorfach wszystkie Żydy tutaj były chowane. Dzisiaj mamy jedna macewa tako całkiem zachowano. To jest od karczmarza. W 1938 roku w listopadzie niemieckie nazistowskie bandyty zniszczyły dom przedpogrzebowy i płot. No, tu mamy moderny dzisiaj płot. No ale co było dalej? No bo te macewy ostawili. Potem przyszły polskie bandyty, szabrowniki, tak dalej, zaprzęszy, zabryjnicy. No i co? Zachabili te platy. Dzisiaj mamy tela. Cieszę się, że dzisiaj ktoś o to dba. Sławomir Pastuszka jest tam szrebnięty, tym się opiekuje. No i to jest ten dynkmal, ta macewa po hebrajsku. I no po hebrajsku, ja? Niektóre były też po niemiecku. Bo dowądzoca wszystkim Żydom, no są kercki. Kercków nie powinno tutaj być, bo jak wiemy, kamienie stawią się właśnie tak jak je tu. O właśnie. Tak. Widzimy, ja? O Żydach więcej, że godą już ostatnio przy Langendorf, kaje najstarsza synagoga na Górnym Śląsku. Widzicie, na tym Śląsku, na tym Górnym Śląsku mocka jest tego noj. Największe, najstarsze, najmniejsze. Ja. To przyjedźcie tutaj, jeśli was judaika interesuje. Kozłów. I tu mamy nawet taką ulotkę. Pieronie, nie da się tego. Można sobie wziąć. Małośląsko wieś, w której trafisz się ze wielką historią w cieniu starych stromów. I szrajbnięte o historii kościoła. Pierwszy kościół mógł już tu być we XI albo we XII stuleciu. Fest wcześniej, no ale nie mamy dowodów. Na zicher we XIII stuleciu jest tu pierwszy kościół. Zaroski będziecie widzieć to, co jest dzisiaj prezbiterium, te ze kamienia zbudowane, ze kamienia polnego, to jest pierwotny kościół romański. To, co zostało, to jest takie stare. Pójdźcie, jeszcze to będzie fajniście widać, bo on jest jakby ze trzech tajlów zbudowany, tamto. Potem kościół przedłużono we XVI stuleciu. To, co mamy tutaj, i kaś to się kończyło, tutaj mamy ten boczny wchód. Dzwonnica, no nie wiem z którego roku ginał je, no ale w 1410 roku na tej drzewianej dzwonnicy zawieszono dzwon i on tam je do dzisiaj. To jest najstarszy dzwon na Śląsku, chyba na całym Śląsku, no i prawdopodobnie. Czemu on nie był przetopiony w czasach II wojny? No, przetopiono insze dzwony, a ten stwierdzono spiżowy dzwon nieprzydatny i się zachował. I je do dzisiaj. Drzewiana dzwonnica. Tutaj mamy z cegły i tynkowane, Tutaj mamy, obejrzyjcie. Tutaj mamy kamień polny. No to 13 stulecie, ponad 700 lat. We XVI stuleciu, i potem jeszcze, słuchajcie, teraz nie wiem, Eli dobrze godą, kiedy to przedłużono, w każdym razie połączono ta dzwonnica ze całym kościołem. No ale to już chyba we XIX, na początku XX stulecia, bo we XVI stuleciu, pod koniec, kościół był już wanielicki. To co, że godą tu skierowali wanieliki, no to były wanieliki, Nie skorzej wanielików było coraz mniej i pod koniec XIX stulecia przejęli ten kościół katoliki. A za czasów, kiedy kościół był wanielicki, to katoliki trafiali się i sprawowali msze na farze. Kościół był w złym stanie i zastanawiano się,
rozebrać go albo nie. W końcu odbudowano go, pokryto dachówką i w latach 20. XX stulecia, w okresie międzywojennym, rekonsekrowano, na nowo konsekrowano, a kościół jest pod wezwaniem świętego Mikołaja. Wtedy też w tym XX stuleciu, kiedy na nowo konsekrowano kościół, dodano wezwanie świętego Piotra i Paula, bo postawiono nowy ołtarz. No i dzisiaj mamy tu właśnie rzymskokatolicką farność, a po II wojnie kościół przynależał do farności w Brzezińce. Dopiero w 1980 roku biskup Alfons Nosol oddzielił te farności i zaś mamy osobną farność tutaj we. Kaj robili pomieszkańcy Kozłowa? No, na bauerstwach wyrabiali miód, który trafiał nawet do Krakowa. No i we kuźni, która sięgała XIII stulecia, a kuźnia żeloza słynno na cały Śląsk założono tutaj w XVII stuleciu i fungowała do zaczątku XX stulecia. Była fest moderno, fest słynno. W 1835 roku dokuplowano do niej kuźnia miedzi. Wszystko napędzała woda napędzała młot. Wszystko niestety zbuliły Sowiety w 1945 roku. Kozłów to richtig fascynująco wieś. Moglibyśmy nawet jeden taki mini tajlik zrobić o tym. Co tu jeszcze mamy? W trakcie wojny 30-letniej, lata 1618-1648, Duńczyki atakowały Gliwice od tej zajty, od Kozłowa. I dzisiaj mamy tu jeszcze jakieś wały, które pozostały po tamtych czasach. Archeologowie odkryli pozostałości pałaców z XV stulecia i ze XVI stulecia, zasute kopcem. Drugi zgorał albo pod koniec XVI, albo na początku XVII stulecia. Były to pałace konstrukcji szachulcowej. Słuchajcie, to już chyba są łany wielkie, czyli lona lany. Co, krowy? No i tam jadą po mleko. No wyżycie. To jest górnośląsko wieś. Smolnica to wieś smolorzy i węglorzy, jak miano wskazuje. Wieś powstała w XIII stuleciu. Pierwsze lokowanie na starym prawie i potem na nowym prawie, na prawie niemieckim po najeździe mongolskim w 1241 roku, kiedy to mocka ludziów poginęło tutaj i chciano zachęcić, co by tutaj ludzie się skludzali, a prawo niemieckie właśnie było takie zachęcające. One było fajne do tych, co się skludzali. A tutaj mamy Denkmal ku zocy tych, którzy poginęli w I i II wojnie światowej. Teraz oddą im zoca, a to jest ciekawe, że ten głaz, ten Denkmal stanął w 2011 roku i ufundowali go nie DFK, a prywatne persony, Anna i Janusz Wójcik. Zoca wszystkim naszym ojcom. Pierwszy kościół we Smolnicy powstał już w XIV stuleciu. Nie wiemy genau, kiedy on stał. No i prawdopodobnie nie tutaj. Ten kościół w 1600 roku albo w 1603 zbudowały Wanieliki. Choć badania dendrologiczne wskazują na lata 70. XVIII stulecia. To już nie wiadomo, jak to jest. No ale ten turm powstał w 1571 albo
i był budowany do 72 roku i był to wolno stojący turm. Nie skorzy dobudowano właśnie ten kościół. We drugiej połowie XVII stulecia kościół, farność tutaj we Smolnicy podlegała już farności we Pilchowicach. Tak było do 1948 roku, do 1948 roku, a w 1979 roku, we XX stuleciu już, wybudowano nowy, moderny kościół, który mamy tam, no i kościół niszczą. Dopiero na początku XXI stulecia odnowiono go. No i on jest taki fajnisty, czarny, właśnie było, osmolony, zwęglony. No i tu mamy Kirchhof koleniego, no i to jest taka kaplica na Kirchhofie. Przy kościele mamy taki fajnisty dynkmal, kamień, który ufundowany jest od Anny i Janusza Wójcików, tak jak tamten dynkmal. Kaj mamy miana, jak się te miana wsi pomieniały. Od 1226 roku, kiedy to wieś była założona pierwszy raz, jeszcze na starym prawie, aż do 45 roku. I teraz mi się tu zastanawiam, no bo myślałem, że w 41 roku, dopiero jak na prawie niemieckim było założone, no to na Zicher to były osadniki niemieckie, które się mieszały z tymi słowiańskimi, no ale we 26 roku zdomi się, że tu ino były te osadniki słowiańskie, no ale jak już tu myślą, tak się to mianowało, no to i mono tak się to mianowało, czyli z niemieckiego Smolic. W 1447 roku, za czasów nieprzylężytego Śląska, Smolicz, 1679 też nieprzylężyty Śląsk, no ale pod dominacją Habsburgów, Smolice, 1687 Smolic, to zaś mamy to co tutaj, 1687 zaś pomiana Smolnic. Mamy całki czas, czasy habsburskie, księstwo śląskie pod reskirowaniem Habsburgów. No i 1936 rok, kiedy to nazisty pomieniały miana tak, co by je zgermanizować, Eichenkamp. W 1945 roku przywiozą tutaj Poloki i polonizują miano na Smolnica. Niech mi nikt nie godo, że Śląsk zawsze był polski, że tu je ino polski duch i tak dalej. Nie, tu duch germański miesza się z duchem słowiańskim i właśnie to jest beispiel, te miana, jak się to pomieniało. My nie możemy odczepnąć tego germańskiego ducha od tego wszystkiego. Nawet jeśli tu w tych wsiach większość pomieszkańców to byli Słowianie. Bargłówka, ulica Raciborsko 56 i mamy tak skryty fest, jakbych nie wiedział, że to je genau tu. Musieliśmy szukać. Dynkmal z I wojny światowej, imiona tych, którzy polegli właśnie z tego dorfu. No, niektórzy właśnie tak jak Rzegodą piszecie, którzy żeście są tutaj z tego środkowego albo zachodu Górnego Śląska, że to jest we każdym dorfie. No ale do mnie to jest coś ciekawego, bo u mnie na wschodzie Górnego Śląska, Łaziska, Kajmieszko i Katowice, skąd się wywodza, nie ma czegoś takiego. A tutaj je. I do mnie zawdy, kiedy tu rajzuje, to jest coś ciekawego i jeżeli chwest rod, to mogę coś takiego widzieć, mogę zapolić kiercka. No i fajnie, że takie coś jest. No i te DFK, o którym godą. Deutscher Freundschaftskreis in Schlesien. Funguje, obejrzyjcie, funguje. I oni te niektóre pomniki fundują, stawiają, odnawiają. Wraca do nich. Sierakowice, jak żeście widzieli, fest bogato wieś. Tutaj mamy kamień upamiętniający założenie tego dorfu 1305
roku. Za mną kościół świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Sierakowicach. Nie są my tam, bo niestety je mszo i larmo i ludzie stoją przed kościołem i nie idzie tam godać, tak by my zaś zawodzali. Kościół powstał w 1447 roku, drzewiany kościół, rozebrano go w 1673 roku, a w 75 postawiono ten kościół też drzewiany. W 79 pokuplowano ta farność ze farnością w Rachowicach i tak je do dzisiaj. W 2001 roku odkryto polichromię na drzewie malowane bezpośrednio na drzewie taką techniką tłustej tempury. I w latach 2003-2010 poddano je renowację i richtig pięknie to wygląda. To wszystko macie w przebitkach. Mamy też fajniste soboty. Co to są soboty? No może już godą w jakichś tam tajlikach, łobełku. Dzień przodzi przyjeżdżano tutaj i już się rozkładano. I niekiedy spano, dawano tam roztomajte łone. Przy kościele mamy Kirchhof, a na tym Kirchhofie Denkmal. Denkmal poległych w czasie II wojny światowej. No, myślałem, że byda tam godą, no ale ludzie tam stoją, pieroni i nie mogą tam godać. Mszo na zewnątrz wszystko słychać. Myślałem, że to będzie zawarte. Będzie to w przebitkach teraz puszczone i no też pod słońce to niestety je i nie widać tych familijnych mianów. Są tam dwa familijne miana Hassa. Ja tu znam takich Hassów, taką familio. Myślę, że to są ojcowie od nich. Co tu jeszcze mamy we Sierakowicach? Stowy. Kaj łowią ryby i można te ryby zjeść. Obok tam drugiej zajty mamy właśnie restaurację. No i też wędzą te ryby, kapry, pstrągi, sumy. Można to tutaj kupić. Stowy to nic dziwnego na Górnym Śląsku, bo kiedyś właśnie górnoślązoki były fisherami, rybokami i z tego żyły. No i dalej tu z tego żyją, bo tu nie ma grubów, nie ma hutów, no ale je natura, są bauerstwa, są stowy. Co jeszcze tutaj mamy? Naprzeciw kościoła mamy taką restaurację i lokalny browar Welders. Kiedyś właśnie tu takie persony, które w okolicach pomieszkują, kupiły takie piwo, no i kosztowaliśmy z tego browaru te piwo Welders. Ja. No widzicie, jeszcze raz powtarzam, jakie te górnośląskie wsie są fest rozwinięte. Są w Rachowicach. Wieś powstała we XIII stuleciu, a tutaj ten las to Rachowicko-Szwajcaryjo, tak się to mianuje. Powstało to we 2003 roku, no nie ten las, no ale te ścieżki i są takie mosty zaaranżowane, nie wiem, kaj one są jeszcze, jak daleko by mieli iść, a Weronika, kiedy kręci to je w ciąży, no to ciężko co by tam iść. W każdym razie fajniście to wygląda na bildzie i polecam, jeśli ktoś morot natura, co by tu przyleźć i se połazić. I co tutaj w tych Rachowicach mamy? Drzewiane sypanie ze pierwszej połowy XIX stulecia. No tutaj też jakieś stare ceglaste budynki. No i tutaj też, to też będzie XIX stulecie, mono i zaczątek XX. No i potem kościół już biją, zaraz o kościele se połosprawione. No i zaśmy trafili na mszo, 6:30. Tam mieliśmy o 5:00, to co żech powiedział, jedna farność, tak co by Wielebny przejechał. Przed chwilą tak larmowali, tak śpiewali, takie nagłośnienie tu mają, te roski żykają, godają, za chwilę się zacznie mszo. Kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy, no trochę dziwny, tu murowany, tu drzewiany. Te murowane zakrystyjo i prezbiterium powstało to na przełomie XV i XVI stulecia. Nawa drzewiano i turm we XVII stuleciu. No i przód nawa, potem turm. Na zaczątku XVIII stulecia gorął ten turm, no ale odbudowano go na koniec tego stulecia. Zarostki przy kościele mamy Denkmal. Tutaj tabula ze I wojny światowej i dołożone ze II wojny światowej. To co żech powiedział, to zmajstrowało DFK w 90 latach, a to
Najprawdopodobniej odnowione, bo często we 1945 roku Sowiety to buliły. No i Chrystus umęczony. No i krzyż żelazny. Miał być jeszcze jeden punkt na dzisiejszej sztrasie, no ale go nie będzie. Pół godziny piechty tam jest Denkmal Juliusa Rogera. Ja bych tam mógł iść. 2 zajty to jest godzina, no ale je już nie skoro, a Weroniki tutaj nie ostawia, bo co by robiła? Kiedy jeszcze to był zaczątek, no ale też jest zmęczono, a ona tam nie pójdzie, bo je we 9. miesiącu ciąży. Toż zrozumcie, ja wam tu ciepna bild z tego Denkmala i będzie. Autem też tam nie pojada, nie ma tam zakazu, no ale chyba bych auto rozwalił, jakbych tam pojechał. Ten Denkmal stoi we lesie pomiędzy Rachowicami a Kozłowem. Czemu tam ten Denkmal stoi? Akurat tam, a nie kaś przy sztrasie. Tam umrzył Julius Roger. We 1865 roku 7 stycznia podczas polowania. Oficjalnie umrzył na Herzschlag, no ale miał 46 lat. Był zdrowy, mocka robił, był doktorem. On zbudował ten lazaryt w Rybniku, o którym że godą kupnijcie, tam więcej godą o Rogerze. Pierwszy film o Rybniku, pierwszy tajlik. A było związane tutaj z rudami, to też niedaleko. Istnieje hipoteza, że Roger tak lichtich umrzył nie na Herzschlag, a ktoś go postrzelił. Albo celowo, albo nieumyślnie. Chyba już tego nigdy się nie dowiemy. Mocka zasłużył się dla Górnego Śląska, chociaż stąd nie pochodził. Pochodził z inkszego landu w Niemcach. Ja, to już tyle na dzisiaj. Obejrzyjcie, co tu mamy takie szpetne, żadne komunistyczne, co to jest, choćby bloki, nie wiadomo, a wieś. Wieś, którą, nie wiem, myślę, 1002 nie sprawdził, że. Widzieli, żeście bogate, górnośląskie wsie. Wsie nieindustrialne, wsie zielone, wsie, w których można dychnąć, wsie, w których jest historia, wsie, kaj są zabytki, drzewiane kościoły, nie ino, bo drzewiane sypanie to już jest endemit. No i lasy, i natura. Taki jest Górny Śląsk. Prostomili, za tydzień planuję być we Pilchowicach, a za 2 we Knurowie. Ktoś się pytał, kiedy Knurów? No to będzie ten Knurów. Piękny jest ten Krys Gliwicki. Adieu.